Valur, heimalegi rétturinn, það er búið að slá hún úr höndunum og ykkur erfitt inn í kvöld. Já, já, við ætlum bara, minna, við ætlum að koma hérna að spila krafti og bara spila eins og við spilum. En, þú veist, við reyndum allt sem við gátum, en við bara, við fáum ekki að spila hart, við fáum ekki að spila eins og við viljum. Það er bara, beila þá út úr öllu og, ég veit það ekki, bara þessi þrýranna, þeir voru bara ekki með þetta. Hérna, þið voru samt að spila fast og þetta var ágætt í fyrirháleik, það var svona eins og þriði fjórðungur, það hefði farið svolítið illa með ykkur. Það er bara búið ákveða að við spilum fast og eitthvað svona kjaftaði. Við erum ekkert að spila fastar en ykkur önnur lið, það er bara búið að gera það svoleiðis. En ég meina, við ætlum að koma hérna og spila grimmur en að vinna heimaleikaréttin, en því miður tókst það ykkur vel, við spilum bara ekki nóg vel. Hvað þarf að gerast í næsta leik til þess að Keflavík nái heimaleikaréttunum tilbaka? Við erum bara að spila ennþá fastar og reyna að vinna, spila okkar bolta. Ég meina, það er ekkert sem við getum gert yfir þessi, bara liðsbolti. Takk fyrir það. Takk.